Tuh, putar. Putarnya Ke sini. Ke sana. Oh, ke sini. Anto nih yang buat gini loh. Oh, enggak. Kita satu. Wih. Cepet. Enggak, luruskan lu. Oh, lurusin dah om. Orang nggak lurus dia. Oh berarti lurusnya kita yang ngatur lah. Iya. Gunanya tangan di sini sama di sini harus ngelurusin, Li. Kayak orang nembak atau mana. Kayak gitu. Kalau nggak lurus jangan dipaksa. Bagusnya lah. Orang dia emang nggak bisa. Terus. Dan cepet Anto. Lu asik. Oh, keras. Lu jangan digini. Lu. Nah gini loh Kak. Tangannya mancung ke atas. Sama aku coba. Oh iya. Ini harus dipegang. Ini yang dipegang yang ini. Ah. Kemana nih? Ini harus lurus Kak. Terus. Bangsa. Oh gitu ya berarti bisa ya. Wih, keren Bri. Iya, keren lah. Listriknya. Ini pedang. Oh, ini yang ke sini. Iya. Coba pakai pedal. Ke sini. Ada sound systemnya nggak? Biar sambil kita tuh sambil jahit sambil musik gitu loh. Jadi enak gitu. Kita lebih santai gitu. Soalnya aku lihat ini loh. Iya. Audio, audio jadi ada musiknya sound Oh system. berarti bisa nih ya. Oke. Bisa lah. Oh, ada baterainya. Ada batunya 4 cuk. Lu nggak usah pakai ini, nggak usah pakai listrik. Cuk, Ada iya pakai bisa. baterai. Enakan pakai baterai beli. Mana duitnya? Bukan. Nah, listrik juga habisnya cepet. Iya sih. Kalau ini baterai ABC. Mungkin bisa double pedal mungkin. Double pedang. Cuma nenek sini. Oh iya.